enseñó a cantar esta canción. Un perrito me enseñó a cantar así. Guau, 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 guau. Un gatito me enseñó a cantar esta canción. Un gatito me enseñó a cantar así. Miau, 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 El elefante camina hacia atrás, el pollito camina hacia un costado y yo en bicicleta voy para el otro lado. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante Blas camina hacia atrás, el pollito Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el otro lado. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante Blas camina hacia atrás, el pollito Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el otro lado. Y ahora lo vamos a hacer saltando en un pie. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante Blas camina hacia atrás, el pollito Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el otro lado. Y ahora lo vamos a hacer agachaditos. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante Blas camina hacia atrás, el pollito Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el otro lado. Y ahora sacudiendo mucho el cuerpito. Pollito amarillito en la palma de mi mano. Cuando quiere comer bichitos, él rasca el piso con sus piecitos. Pollito amarillito en la palma de mi mano. Cuando quiere comer bichitos, él rasca el piso con sus piecitos. Él aletea muy feliz, pío, pío, pero tiene miedo y es un gavilán. Él aletea muy feliz, pío, pío, pero tiene miedo y es un gavilán. Pollito amarillito en la palma de mi mano. Cuando quiere comer bichitos, él rasca el piso con sus piecitos. Pollito amarillito en la palma de mi mano. Cuando quiere comer bichitos, él rasca el piso con sus piecitos. Él aletea muy feliz, pío, pío, pero tiene miedo y es el gavilán. Él aletea muy feliz, pío, pío, pero tiene miedo y es el gavilán. Quiero mucho a mi mascota. Quiero mucho, quiero y beso a mi mascota. Yo tengo un perrito muy bonito, se llama Dolly. Quiero a mi perro, amo a Dolly. Yo tengo un pajarito muy bonito, se llama Brody. Quiero a mi lindo Brody. Y muy contento siempre me pongo cuando con mi mascota puedo estar. Y muy contenta siempre me pongo cuando con mi mascota puedo estar. Yo tengo un gatito muy bonito, se llama Kitty. Quiero a mi gato, amo a Kitty. Yo tengo un conejo muy bonito, se llama Percy. Quiero a mi lindo Buffy. Y muy contento siempre me pongo cuando con mi mascota puedo estar. Y muy contenta siempre me pongo
Son los números que vamos a aprender. Tenemos que estudiarlos al derecho y al revés. Es como un patito, el 2 es como un patito, el 3 era el 10, el 4 una silla al revés. El 6 la cola del gato, el 7 qué raro es, el 8 los ganas grandes. Si me olvido del 9 y del 10, ay mamá mía, qué difícil es. Salió la A y que a dónde va. Salió la A, no sé a dónde va. Va a comprar un regalo a su mamá. Fue a comprarle un regalo a su mamá. Salió la E, y que a dónde va. Salió la E, no sé a dónde va. Fue con su tía Marta a tomar té. Fue con su tía Marta a tomar té. Salió la I y yo la sentí. Salió la I y yo no la sentí. Fue a comprarle un punto para ti. Fue a comprar un puntito para ti. Salió la O y casi no volvió. Salió la O y casi no volvió. Fue a comer confiti y engordó. Fue a comer un friti y engordó. Salió la U, ¿y qué me dices tú? Salió la U, ¿y qué me dices tú? Fue con su bicicleta y llega al Perú. Salió en su bicicleta y llegó al Perú.